بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Romzan Córif añárar muúntu foóñic giyé. Hísafe Romzan Córifor hodún ahkam, ruzar ahkam, masail, aksar maincé sual goré, ar aksar maincóttu inor mazé namalum óiyaré golotor mazé tará fori zagói. Hétolla bóli aijja incáallah biiznillah ikhtisar goríyaré sual ar juab hé torika loiyaré onorar muúntu incáallah biiznillah ruzar kessú ahkam boyan goríyum. Toi ehón biiznillah azza wa jal kessú sual óibo, fúañti fúañti juab óibo. Toi nibda, bismillah. Ki goille ruza báñgi zagói? Hon size ruza báñge? Yián ekkán sual. Yiánor mazé juab diya zadde, ruzare báñge de ek nomboror mazé hána. Hána háile insane galottú. Endilla, dui nomboror mazé faní, faní fiyon, corbot fiyon. Tin nomboror mazé nizor bibi loiyaré corom zagar mazé milon. Sair nomboror mazé monire saái cútiyaré honó hálotor mazé félai de félai, bair goron. Fañs nomboror mazé ruza báñgibar niyot gorí felon. Dóro zone hoódde hondilla aijja ruza no dórim. Fozoror azan diyaré hoódde, yáto binna 7ta baze hoódde hondilla aijja ruza báñgi felaiyum, ruza báñgi felaiyum. Ruza no dórim, ruza báñgi felaiyum, niyot gorí felaiyum. En hoiyé de óile, niyot gorí felaiyé de óile mutaammidan, yá bade kessú no háile, kessú no fil ódde, ite zettú niyot gorí felaiyé saái cútiyaré, ruza báñgibar niyot goijjé, ruza báñgi felaiyé bóli hoiyé, ite ruza báñgi zagói. Te endilla só nomboror mazé feçor bútore, feçor bútore saái cútiyaré honó ekkán sis foóñsai don. Galottú, nagottú, hanottú, corom zagattú, almuhim feçor bútore foóñsai don saái cútiyaré. Hát nomboror mazé honó uggwá maiyafua ruza dóri baade íbattú háiz yáto nefas aigiyói, ruza báñgi zagói. Ruza íba dóri diya foribó. Hattá ke zodi maiyafua íba ruzar hálotor mazé asé, bel gólibar, bel gólibar agottú, 5 minit agottú dóro háiz óiye, yáto nefas óiye, ruza báñgi zagói, ruza íba amottú dóri diya foribó. Ancto nomboror mazé akol zongói, akol zongói ze sis niki Allaye mana goijjé, e sis estemal goríyaré manúic íbattú akol zongói, yáto manúic íba fool ói zongói, yáto manúic íbar akol gaib ói zongói. Kiyólla akol hoóde íbar uore ahkam, ibadat mutaallik. Te ehón íbattú akol zottú giyói, ruza báñgi giyói. No nomboror mazé din Islamottú neeli zongói, yáni murtad ói zongói. Dóro manúic uggwá hoódde ki añí kafer, auzubillahi minash shaitanir rajim. Yáto din Islamottú manúic íba inkari goríyaré oinno dinor mazé farai giyói, ruza báñgi zagói. Iín óilde ki ruza báñge de sis, nowan. Sual sani, hattú har ruza no dóron, ruza no dóron handa,